un poquitín enojado conmigo. No importa. Y tú no estás acá ni le estás diciendo, o sea, está todo. No vayas para allá. No, ni siquiera, porque quiero ser automático. Bueno, ya párate, si lo haces 40.000 veces, ay, no están las condiciones, no lo voy a hacer, olvídate, el mundo no es así. No es así el mundo. No es así. Hay que adaptarse. Vos ya sabés lo que hay que hacer. Lógico. Y lo subí incluso hacia afuera, no hacia adentro. ¿Ves? Esto es guindaste. Hola. Está toda la perfecta partida y por alguna razón emocional todo se echa a perder producto de la inmadurez. Nada más. No hay ninguna razón para no hacerlo. No hay ningún cheering y entonces ahí te veo que veas a la mamá. Ahí está. Eso, mi genio. ¿Viste? No. Pero eso es una tranca. Aquí estoy probando, no tengo un problema motor. Aquí estoy probando cómo su ánimo de la decisión inmadura predomina sobre un intento de su cerebro. Si estamos en cuclillas, hay que pararse. Y ahí se ve la lucha interna entre el factor estándar o maduro y el inmaduro, exactamente. Y de esa lucha interna depende su futuro progreso. Ya me quedo, me paro, camino y estoy listo, ¿entiendes? Es una cosa. Y nunca ayuda mucho a largo plazo. Si tú vienes aquí y le das arriba jirafa, ¡bom! ¿Qué motivó la subida? El aspecto intelectual. Ahora, y eso debilita la parte motora. Entonces a veces yo hago este tipo de cosas. Voy por una tercera vez. Quiero pasar mi mensaje, no estoy frustrado que no sube, no importa, yo sé que subo. Pero en su parte emocional. Es como, no quiero hacer eso, no me da la gana. No sé, ánimo. Cuando uno es maduro, hace lo que tiene que hacer, sin pensar cómo se siente. Y eso es lo que quiero, señor Madurito. El último. ¡Ya! ¡Arriba! Uno, qué lindo, Catire. Eso, Catire. Ok, ya está, ¿no? Tengo mis 3 fracasos totalmente escritos en el libro. Váyase, terminamos, que descansen. Vamos a ver que en la segunda sesión vamos a volar. A volar, a volar.